Bonjour, dans cette vidéo, on va établir des liens entre les variations d'une fonction f et le signe de sa dérivée f'. Pour cela, on va observer une figure sur GeoGebra. On observe une courbe CF qui représente une fonction f. À l'aide du graphique, on peut observer que la fonction f est d'abord croissante, puis décroissante et de nouveau croissante. On aimerait établir des liens entre les variations de cette fonction f et le signe de la dérivée f'. Pour cela, il faut observer le signe de la dérivée graphiquement. On va donc placer un point M sur la courbe dont l'abscisse va se nommer x et en ce point, on trace la tangente t. On rappelle que le coefficient directeur de la tangente est le nombre dérivé f' de x. Donc on va pouvoir lire à l'aide de l'équation de la tangente si la dérivée est positive ou négative. Ici, par exemple, la dérivée est positive puisque le nombre dérivé vaut 42. X, ici, se place sur un intervalle sur lequel la fonction est croissante. Et si vous observez le coefficient directeur de la tangente, il est toujours positif. La dérivée est positive. La dérivée est toujours positive, mais elle va bientôt s'annuler en moins 4, elle s'annule. La tangente est horizontale. Il y a un changement d'ailleurs de variation, puisqu'après, la tangente devient, sa pente devient négative, la dérivée devient négative, et la fonction LF est décroissante. Donc lorsque la fonction f est décroissante, la dérivée est négative. Si on poursuit, la dérivée est toujours négative jusqu'à s'annuler. La tangente en 1 est à l'horizontale, la dérivée est nulle et on va observer un changement de variation. La dérivée maintenant passe positive et la fonction f est croissante. On a donc établi des liens entre la dérivée, le signe de la dérivée et les variations de la fonction. On va maintenant résumer ces informations dans un tableau. Dans le tableau suivant, qui est constitué de 3 lignes, la première ligne donne les valeurs de x, la deuxième ligne le signe de f' de x, et la troisième ligne les variations de la fonction f. Ce qu'on a vu tout à l'heure, c'est que il y avait un changement de signe pour la dérivée et un changement de variation pour la fonction f en moins 4 et un autre en 1. On va donc placer cette valeur en moins 4 qui est intéressante sur la première ligne, mais aussi la valeur 1. Pourquoi? Puisque en moins 4, la tangente, on va la tracer, la tangente est horizontale, ce qui signifie que la dérivée s'annule. Donc on va mettre un 0 dans la deuxième ligne du tableau concernant le signe de la dérivée. En 1, on a la même chose, la tangente est horizontale. La dérivée, elle s'annule. Donc on va placer un 0 dans la deuxième ligne du tableau. Ensuite, concernant les signes, la dérivée est d'abord positive, les tangentes ont un coefficient directeur positif. Ensuite, la dérivée est négative, les tangentes ont un coefficient directeur négatif. Et enfin, de nouveau, la dérivée est positive. Quelles sont les conséquences sur les variations de la fonction? Eh bien, on observe d'abord sur l'intervalle moins l'infini moins 4 que la fonction f est croissante, ce qui est en relation avec le fait que la dérivée soit positive. Ensuite, la dérivée est négative, alors on va en déduire que la fonction f est décroissante sur l'intervalle moins 4, 1. Et enfin, sur l'intervalle 1 plus l'infini, la fonction f est croissante. On peut ensuite compléter le tableau à l'aide des images de moins 4 et 1 par la fonction f. Si on admet que l'image de moins 4 par la fonction f est 61, dans ce cas, on va placer le 61 ici dans le tableau. On va résumer, l'image de moins 4 est 61 par la fonction f. Si on admet de même que l'image de 1 par la fonction f est moins 1,5, on va donc placer ici le moins 1,5 dans le tableau. On a donc, à l'aide des observations et de ce tableau, fait le lien entre les variations d'une fonction et le signe de la dérivée. On peut en déduire que si on connaît les variations de la fonction f, on obtient le signe de la dérivée, et réciproquement, si on connaît le signe de la dérivée f', on va pouvoir en déduire les variations de la fonction f.